Bayaro paling sungtini berai nailaianu Lions Club ni bakhaktui kaisa je berakiri kaisa namjak park abo berai nailaianu loge pungdi payasak jora parike nailaianu parko pia oro phaika hangke buini bosongni borok kubangkuk khelen nukjago tamani ke abo buini bosongni area wanji area no wanji bulungo no o park ke ambagai borongni borok isa kubangkuk ke nukjago pari ke noro nai tungdi payasak jora ambai hai joto viewers rongno hambaya faru tamani ke payasak jora nai tongwa bagai tei ani channel no subscribe khaijak yako hingkai subscribe khairodi tei bell icon no on khairodi